Vamos a poner estructura tanto aquí como allá, de las de 16 por 16 de 10 pies. Baigón y brandulón. Vamos a ir ustedes, mientras ellas hacen eso, ir poniendo de estos a cada trailer acá. ¡Pum! Bueno, acá ya descargamos todo el equipo. Ya colgamos unos puntos de rigging. Vamos a colgar el mismo sonido de acá, pantallas a los lados, tarima, pantalla atrás, y vamos a darle. Front house no, él dijo que no necesitaba sino una al lado. Lo que sí vamos a poner son las dos cámaras allá arriba, No, ahorita la corremos, yo cojo de este lado, cojo ustedes. Ok, uno, los tres de abajo, ¿cierto, pelucas? Uno, los tres de abajo, los tres del frente. Sí. Y sancocho 1 y 2 del Snake Río, ¿cierto? 1, 2, ok. Voy para arriba, pongamos cuidado a los cables, Cuidado con los cables. Ok, ya estamos. Pero ya tiene el pavo. ¿Qué tal la producción? Coño, mira, te faltó porque no me quitaste el piano. No, usted no tiene idea. Yo soy admirador suyo, usted no tiene idea. No, yo no tengo que saber. Puro montonito. Gracias a él, esto se hizo muy ¿Cómo? claro. Felicitaciones a todo tu staff. Para mí es un honor. Yo llevo El honor años, es nuestro. Gracias por su profesionalidad y por su atención. Gracias, hermano. Gracias a ustedes. Fue un honor trabajar con ustedes. Excelente, maestro. Gracias por su profesionalismo. Gracias a ustedes.